iniciar, ¿no? Por lo tanto, quiero que os sintáis todos los que estáis hoy aquí para presentar el proyecto, pero el comisario de la exposición se ha sumergido literalmente en nuestras colecciones y ha de obras, ¿no?, para un proyecto ajeno al propio museo, ¿no? Y además de esta colaboración con nuestras colecciones, con el patrimonio que conserva el museo, hemos colaborado muy especialmente a través de Javier Martín, el jefe de conservación de pintura española. El Tratado de Paz acoge distintas exposiciones, laboratorios, publicaciones y otros formatos en torno a la representación de la paz. Construcciones que pertenecen al imaginario colectivo, al imaginario de todas las gentes, pero que también corresponde a unas formas políticas y sobre todo a unas referencias como es el legado en el ámbito de la cultura y en el ámbito del derecho, en el ámbito del arte y en el ámbito del derecho. Lugares con las sociedades en las que operamos, en este caso absolutamente comprometidos con San Sebastián, con Guipúzcoa y con el País Vasco, así como con el resto de España, ¿no? Entonces, cuando surgió la posibilidad de colaborar, nos pareció que era un proyecto absolutamente emblemático y el cual pues, era una manera efectivamente de reflejar este compromiso. La historia de colaboraciones y de complicidades que tenemos definido para que pudiera llegar a ser posible. Y quiero subrayar sobre todo ese aspecto, ¿no?, y la importancia que tiene el proceso que nos ha llevado hasta aquí. Y expresar un deseo, que también es dentro de la fiesta. Un proyecto ambicioso por el enfoque novedoso y la temporalidad que abarca, ver cómo se ha reflejado desde el derecho y el arte un tema tan importante como los acuerdos de paz desde comienzos del siglo XVI, desde lo situamos en 1516, aprovechando a Francisco de Vitoria y la Escuela de Salamanca hasta nuestros días, es decir, una investigación de carácter enciclopédico durante casi 500 años. El Tratado de Paz también es un espejo de esa realidad porque el proceso de investigación ha sido largo, se ha hecho con mucha gente. Es verdad que Pedro ha sido la figura nuclear y el que ha dado consistencia conceptual al proyecto, pero ha participado otros muchos investigadores que ya están indicados en el dossier que habéis recibido. La exposición tiene dos bloques centrales importantes de la gran exposición central de Tratados de Paz, que van a estar presentes en el... Muchas gracias a todas las instituciones, muchas gracias a la Capitalidad a las instituciones, a los museos que acogen las distintas exposiciones, especialmente San Telmo y el Koldo Mitxelena, a la propia Capitalidad, porque la verdad es que el proyecto es un proyecto de una gran complejidad, tiene una complejidad en la que yo siempre trabajo, que me caracteriza quizás, pero en la que no quiero renunciar y en la que no hemos tenido que renunciar